karê xo bijêrê ma şim birya eskerî. Sîne ro merya, arayê min kaso tiroyo. Eskerê kafirî vero amo, ax derdo sixo guroyo. Sîne ro merya, Silêman Axa serê çimî. Destage ro merya, Silêman Axa îno avzê mohîto. Silêman Axa vendano mamê walî. Vano law pêrodê mi dame verde qeşûnê giran ninga mi kawo ke mi sekito. Vano Benyalî Memedî zê mi talim meke. Cepxane qeyû ma û zer şunito. Vano sima ki sonê torna şunerê vazê. Mesela to kasira qirxîra kote domanan bidê so gola Dêsimî. Borca ro meryo goy, hemen axa ser mezero goy. Hemen axa vano law telxiraf kere birazayê mi Îzmir ra bêro goy. Aşîra qirxî top kero rê na sucê mi pers kero goy. De way, way, Ekrem beno axayna, Emer axayî day. Derê Borzano, Emer axa dero de xorîyo. Axa mordemo qolay nîyo. Mordem Semed axay mevey. Semed axa mordemo qolay nîyo. Satoxlî Beg berbeno dano xo ro. Vano sermîyanê ma şîyo. De way, way. Emed axa merdena xo ver mêtê avalê to Polatê Sey Rizayî day. Memlî axa vano mi çizê wa şîre. Xora tepya daye Emed axayî day. Borzan ro meryo. Emed axa so çalî day. Ewro Emed axay ra day. Dewî pey ra bîyê talî day. Borzan ro meryo. Emed axa bewênîyo. Aşîra qirxa ewro topîya. Emed axa orte de nîyo. De way, way. Ekrem beno axayna Emed axayî day. Ma bi xêr de, miletê ma. Yê ke 38 de bê kefen ginê hardo dewrêşî, hardo dewrêşî ci rê orxana dosege bo, kemerê xorî ci ra balişna bo. Acîyê ma zaf o, zaf derg o. Ama nînan ra ma wayîr vecînîme se, na heqa xo gereko ma pers kerîme. Dewlete tam 87 serrî de na heqa ma nêdê. Miletê ma bêkefen estê topraq. Hurmet bikerê. Hurmet Heq ra o, nefes pîr ra o. Ya Haq, ya Xizir. Darê ma darê Mansur yo. Raya ma raya meydanê ma meydanê raştî yo. Xanê Xizirî yo, çimê Muzirî yo, hasetîya zelalîya, bexterîya, ya Xizirê sata tenge. Çila ma bivêso sarba 36 ewlîyanê ma. Çila ma bivêso sarba pîrê murşîdanê rayberanê ma. Çila ma bivêso sarba jar û daranê ma. Çila ma bivêso îyê ke ewro 38 de teslîmê hardo dewrêşî kerdo. Ya Xizirê sata tenge, ya pîrê dinya. Çike kamo ke tenge de înan, tenga înan de biresê, ya Xizir. Zaf zêçê ma zalîman, zulîman, nursizan, pîrsizan dest de meverdê, ya Xizir. Cayê pêroyîne devir bo. Darê xo darê Mansurî bo. Ortê kulê sosinî de bê. Ya Xizirê sata tenge. Derdê ma zaf giran o. Raya ma raya Heq a. Janê ma janê Xizirî yo. Raya xo ra wayîr vecîrê. Îyê ke ewro loqme ardo, loqmeyê xo wulê dîwan de qebul bo. Ya Xizirê sata tenge. Kesî ciger acisi medero. Janê ma ra, hurmetê pîr ra, nefes çetên Baba Mansur ra, raya aspanî har bo. Ti raştîya, ya Xizirê sata tenge. Raştîya tu ra hü. Hizmetin. Halbori geceleri Dersim.